con el pulgar. Coloquen el pulgar, por favor. Colóquenlo, practiquen. El puño y el pulgar por encima del puño. Así. Ahí. Este pulgar va a tener que ir a la altura del ombligo. Lo que yo voy a hacer es colocar el puño acá y voy a tener que hundirlo e ir para arriba. No es en dos tiempos. 1, 2. Es 1, 2, 3. Lo voy a agarrar por atrás. A mí me gustan las mujeres. Vamos a quedar aclarado. ¿Está? Bien, nada, por las dudas. Entonces yo lo que tengo que hacer es esto. Entro por acá y abro. Él está ahogado, llévate, a ver, actúa, a ver, actúa, está faltando el aire, las manos ahí. Entro, abro, coloco, pongo. Fíjense una pierna, ya la estoy colocando acá. ¿Por qué? Puede desmayarse. Si él se me desmaya, ¿sí? Va a caer acá. Comprimo y hacia arriba, comprimo hacia arriba. Yo les puedo asegurar que con este método, el pedazo de lo que tenga, el elemento, lo puedo arrojar tranquilamente a donde está el portafolio, pero sale como una bala. ¿Sí? Como una bala. Yo salvé a mi hijo, a mi papá, a la hija de un compañero. ¿Justo en el ombligo? Sí. Ahí. Lo que vos hacés es comprimís el ombligo, la parte del abdomen, el diafragma, perdón. El diafragma aprieta los pulmones y el poco aire que quedó dentro de los pulmones es lo que yo voy a utilizar.